fell-awen. Ha-t-an dɣa yewjed imensi udergis. Wa d adergis, taẓrudya, ajidan, ibawen, timellalin, aman, zzit, lmelḥ, seksu. I nebdu tazwara, i nebdu deg seksu. Ad s-nexdem zzit uzemmur. Ad s-nexdem lmelḥ. Ad s-nexdem zzit uzemmur. Ad s-nexdem aman. Ha-t-an alamma yerṭeb. Ad s-nernu ciṭuḥ n waman. Ad t-neǧǧ tura yerṭeb. Mi nɛeddi i teccuyt. Tura mi nexdem timellalin i teccuyt-nneɣ. Ad s-nexdem adergis. Ha-tent tmellalin i teccuyt. Ad s-nexdem adergis. Ad s-nexdem ciṭuḥ n lmelḥ. Ad t-nsers tura f lkanun i teww. Ad t-nsers f lkanun i terkem, i teww lwaḥid tmellalin d udergis. Atan tebda trekkem. Atan tebda trekkem. Ad s-nexdem tura ibawen. Atan nxedm-as ibawen. Ha-kan ad s-xedmeɣ ajilban. Ha-kan ad s-nexdem ajilban. Ha-kan ad s-nexdem ẓruḍiya. Ad s-nernu seksu s safel. Ha-kan. Ha-kan seksu. Tura ad t-neǧǧ ad d-ifur. Ad s-nerr lɣeṭṭa akka. Ruḥ, ha-kan nexdem seksu udergis. Yewwa, ndehn-at, ndikuri-at s tmellalin. Tura winna t-iččan, ur d-iwula d ddwa, ur d-iwula yeswa aman waḥed n ssaɛa neɣ snat.